chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maroknai, maroknai, maroknai. Greater Tipraland maroknai, maroknai, maroknai. Ayuk chuba cholenai, cholenai, cholenai. Ayuk chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maroknai, chini mathaino maroknai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Tini norok oro tini borok deputation no eba himbotok hwnwi case. Lachina rwngya de nirok. Tini chini 28 tarik, chini Asrambari block committee ni bukhuk bai tini sat dopha dabi no twi chini Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Tai tamo tamo ni. Dabi rok bai chini belai nangkukmani dabi rok chini para para o lama twi tongya, para para o bridge songwi rijaya, para para o twi manwngya, para para o lama kaham kwrwi, twi kaham kwrwi, abono twi chini bibino jemon agi BJP bai IPFT ni jebong BJP document o tongo. Rega 200 din kam ma rwnai, ebong 700 taka mujuri ma rwnai hajira, 40 taka. Aro kwbang bwrwi pura batta, 2000 ma rwnai, abono twi kwbangma chini dabi dabi tei sat dopha dabi twi tini block deputation tongo. Tei o deputation o phaima manai sab sabo phaima. O deputation phaima jak phainai chini MDC sir Ananta Debbarma, oro chini block ni president tongo, erpore chini district ni president, tei chini kwbangma neta rok phainai. Hambai. Lainai ba tam tamni bagwi gerep lainai. Acha, tobche hwnkhe poila hambai media rokno, chwng chini o 23 ta gaosoba, o 23 ta gaosoni borok chwng kuthum laikha, ebong chini oro je kwbangma samung tabuk choliya, jemon romdi, suppose, bwrwichwk burani bata bo wngjakya, tabuk bo kok rimani, ebong regani kam bo tabuk bo puron khaijakya, ebong tei baki chini kotokguli jeta borok kok rimani, o kok rimani kaisa samung phano tabuk khaijakya. Boni bagwi chini elaka o kwbangma gaosoba bo samung kwrwi wng tongo, ebong borokni biyal wng tongo, ebong bwskang Osa mwtaini bagwi bo tabuk phonto kuno o Osa mwtaio sabrum, mane protek bosorono Osa mwtaio hwnkhe borokno kwbangma manwi rwjago, jemon ri rijago, jemon bongno kam rijago, kintu tabuk phonto government of, tabuk Tripura sorkar chalok tongmani, o Tripura sorkar rok tabuk bo khainani muchung yakho, ebong rinani muchung yakho, borok nijini jwngjal se pailaiya, o jwngjal pailaiya thani o chini jotoguli chwngno jeguli samung rinani tongmani, o samung tabuk bo khaijakya wng tongo. Nokni o tini je sanmungno jodi maniya hwnkhe norok bwskango tam yapri rok senai? Bo to chwng yapri senani bagwi chwng prostut wngnai. Jekhe phano chwng jeta borokno je point ri chwng kok samano, o kok samano jodi khaijakya hwnkhe chwng yakar glak, ebong sobche Tipra Motha rok mane kotor andolono chwng ongkhornai. Hambai. Je sat dopha dabi no twi je oro tini block deputation wngmani Tulsikhor RD block o, je abono tini bwswk jora twi oro ni je BDO manikha ba bo dabi no twi tini je bo gosikha ba gota gosikha da gosiya kho, abo hai rokno kisa sakali sir. Acha, puila no ang hambai rwna muchungo joto chini Kokborok media no. Chini tini okra honorable MDC tongo oro, chini YTF ni chini working president Prasmit, chini YTF ni central ni working vice president tongo, chini zonal chairman tongo, tei chini block president Asrambari ni bo tongo. Chwng tini actually joto je topic phaimani, je chwng oro satta chini tongo, drink water supply, roads and connectivity, hwnkhe chini oro tongo wngkha MGNREGA, hwnkhe social pension, function of the VC, hwnkhe tongo electricity connectivity, tei wngkha PM wngkha AY scheme tongo. O jaga chwng detail khe salaikha. Tini joto je chwng department ni je kok salaimani, bini jurisdiction o implementation kwlaiya. Hai phano asa block ni khoroksa BDO wngwi bini thani responsibility tongo tei liability tongo, o issue rokno bo address khainani. Hingkhe chwng kaisa kaisa point no chwng tini salaikha, karon drinking water, twi nwngnani, purified twi nwngnani, abo agino Government of India ni kaisa target tongo, 2015 ni bisingo no joto Bharat o nogo, nogor nogo drinking water, pure drinking water facility manani abo kok wngjak. Kintu chwng nugo tabuk Tripura hao, particularly chini borokni jagao tabuk jora o twi kaham nwngjaknani chwng abo maya khu. Aboni bagwi bono tini sajak kok. Bo tini assurance khaikha 19 lakh, 19 lakh, 36,170. Amoswk rang bo already DWS no ri rohorkha. Already 6 month wngwi tongo. Kintu tabuk jora tini o Tulisikho ni je amchaini borok pure purified, mane twi kwkrwk ekdom twi kaham. Kunu ah jaga iron tairon kwrwi abo ahai manani abo laga maya khu. Aboni bagwi chwng bono sakha immediately obo action nana wngthu, haya hwnkha khe chwng DWS no chwng gherao khainai. Tai chwng liability tabuk DM ni under o jokhon tei jotono kwlai baio administration under o. Hwnkhe chwng DM ni office o chwng gherao khainai hwnwi bono sakha. Hwnkhe bo assure khaikha o issue rokno bo DM office tei joto je department tongo bo ah jagao. Mane agokha, obono twi le nini kok rok bo hai tongo. Nobar watwi abo to phainai no, kintu Tiprasa ni hamkrai ni bagwi chwng je lama himwi tongo, ah jaga tini nobar watwi phai phano chwng abono chini kunu badda wngya, karon chwng dophani bagwi se sacrifice. Tini chwng watwi manjagwi phano chwng tini kwrwi phano wngthangkha, heno kogwi phano chwng tini thwi thangkha, kintu tongkha chini dophani bagwi chwng je choba khaimani abo kunu dino thagwi maya, chwng mwthagwi maya. Abono kaisa chini choba, chwng watwino watwi hwnyawi, tini satungno satung hwnyawi, chwng jotono thansa, jotono hamjagwi chwng maya nangwi chwng dophani bagwi tini chwng khlai tongo. Tini no nukna chini honorable MDC senior citizen khoroksa. Bo tini chwng hai chwrai rok bai baksa watwi sak sak himwi watwi manjakno tini hai khai tongo. Mane tamo ba dophano hamjakmani kubui, hamjakmani maya abono kubui, aboni bagwino chwng tabuk younger generation sana muchungo norok. Norok joto o scheme tongma rok norok bo sina nangnai. Nokni media through twi norok bo abono articulate khaiwi norok jephuru news sapogo norok aborokno sadi. Hai khe se chini borokni thani awareness wngnai. Hwnkhe se chini borok sai mano, o chini omtwi scheme tongo, omtwi rang manani chini odhikar tongo, lama manani chini odhikar tongo, twi manani chini odhikar tongo. Aborok to chwng kebono chwngno kwtal khai rwdi dabi khaidi hwnwi saya. Obo already chini odhikar. Tini oro rang puisa, a je scheme tongmani a rang puisa borokni ba. Chini public rok rang. Tini o current ki chwng borokno kwtal khaida chwngno rwdi hwnwi saba. O current ni resource gas twlang thangma se chini hani ADC ni amchaini chini borok rokni si. Borok khe twlangwi crore crore koti koti borok income khai tongo, tokhe chwng current maya. Tamoni bagwi maya tongnai? Chwng agi chini borok rok CPM ni amolo chini borok khasiya, aboni bagwi chwng saimanya, aboni bagwi chwng obo hai khe jwngjalo kwlaikha. Keno tabuk le chwng chini o jagao chwng kwchak kuphur tai kwkhrang hwnya, aboni bagwi chwng jotono Tiprasa thansa. Aro kwchakbo manai, kuphurbo manai, kwkhrangbo manai, jotono manai. Tiprasani bagwi se chwng choba khai tongo. Aboni bagwino o jagao chwng kuno rajniti hinwi thwngna chwng phaiya. Chini dophani kaisa movement, chini dophani kaisa manthai, a manna bagwi se chwng tini oro pal khai phailai chwng tini iko chini bukhuk se ongkhorjak, chini sikli sikla ongkhorjak, chini sakra rok jotono bura buri bo ongkhorjak, aboni bagwino chwng tini oro phaio. Hwnkhe nobar watwi abo kuni, nobar watwi ese phai phano chini manthaino chwng manwi choba khaina abono chwng bathai rwnai. Hambai sir.